Wel oed ydw i. Ella bod chi'n nghofio fi fel Graham Bach come on midfield. A dyma nhw, y clwb gorau un. Clwb o Greislon! Tymor dwytha nath hwnnw ddechrau am mi oedden nhw yn gwneud gwaith bendigedig. Ond tymor yma de, maen nhw'n colli bob gêm jes. Cefnogwr ydw i ddweud y gwir, mae gacw de. Yn y dafarn wedyn, swn i'n dweud, ydy'r cefnogaeth mwyaf maen nhw'n gael. Dwi'n gweiddi bob math o bethau ar y hogia. A y peth ydy, ddech chi weld maen nhw'n gweiddi nôl yna. Di hwn ddim yn beth da iawn i ddweud y gwir, de, fel fe ddech chi'n dweud. Wel, y cymeriadau y tîm, swn i'n dweud, Harry Spectol, goblin o foi, John Bricky, sy'n mynd i'r rhedeg yn gyflym iawn, ond chydig iawn yn sgyrio. Yng nghyfnod i efo Bryn Coch United, amser difyr iawn, gyfresu da, de. Graham Bach, magacw o Graham. I ddweud y gwir, o Graham a'n hapusach yn y barn ac oedd o'r gau. Os byswn i'n cael go ar penalty de, byswn i'n mynd am Harry glasus. A rwan, da ni'n mynd i chwarae penalty. Oh! Croeso i'r stadiwm y freiddiol yma. Tywydd gwych i chwarae penalty. Gibbs, y gaffar. Be dwi da, Graham Bach? Trwch blewyn i ffwrdd. Cyr, midfielder. Wel, fe ddyle hwn gynrychioli Cymru fel maswr. Harry, striker. Harry Spectol, iawn. Berig bywyd. Yn bell o daro'r targed. Harry di methu! Deio, rheolwr. A fydd y reolwr yn gosod esiampl. Na, please, Deio. A'r ateb yw na. Deio di methu. Tom Lloyd, mab y star. Penalty! Kelvin, ganol cae. Penalty! O, hwnna'n brifo! Taran o ergyd. Oes, race back. Kick meal, ond dim penalty. Caw i hwnna! O, lobar! Casper, sub. O, olwg beryglus ar hwn. Just isio mynd. O, ma. Penalty! Mae honno'n mynd i nafi. Steven Campbell, hogi newydd. Dwytha wan. O! Di methu! Hei, callwch! 1, 2, 3, penalty. Ond fel dywed yr hen air. Methiant bychan i wyllus drwg. Os byswn i'n cael go ar penalty, byswn i'n mynd am Harry glasus. Harry. Harry di chael i! Dyma ni tîm y Greislon a da ni'n mynd y chwarae penalty!